I mean, like some Kuzi. Sigi Lembisi Matangsi. Kunungia Mamba, my bin like was something like Lembisi Matangsi is a topa Lembisa Payadi. Maga single Lembidi. A quiggy compano like I the lady back, Kidimum Tony and Lerak. I don't know. Machida Sumna La Eraga, I Pumsila Eraga. Angon popping to Popogi must have considered organi. Angon popping to Popogi must have consider Kunungia my business. Kayom Saban Tadan Quatanap to Torani. Madugi Marak to Dida Kayom Lafam Haiba Zagasi, Amaba, I might be kind of mook Kayom Saban Tarani. Saibuli couldn't Toreko Malitom Pale, Matamsi Lormatum Sida, Leron Salamatum Sida, Amabia, Amavi Salega. We the Bagim among the Haibab Awang Tangmanakan Sida Kubano Kai, the Leva Awang Tamisida, Wigi Sorak Habum Mongol, Haidan Amalemi. Amaba, my business in Saxon Kangi. Madame the Dark Kunungia Maba, my business, I am a Saxadi. When I hear me, I coin him with a Saxon Sadan Labor Taragadi, Kaima by Sans, Concord Hamataragadi. Miss cannot be with the Yak I send it over Yai. I don't remember like it from the Quakalame, Yare, Persatis Pangoro, with its Lagi Hansaki. Madame Duda, Tapiram Bada, a quaintance of Buda. At the Hojik D. Zoom no mean the area. Home by Tom Pumpkin and be marine the area. Low number boundary pinching of Shanghai, Mapam later. And that way Pajamo in a Queen Pamjari, like Kai, Natana Manipugia Pumda, Queen Hygienic Badi. High on Pumsic and Madame Bambu. Look about Maniburgi, a Matanga, Pumsic, and Mamatam Sida, Mayam Septim Bambu. But they now, Pamia among the hygienic even now. Matam Queen is Hana talked of the Gi. Hataxi. I coin na Hajarure, Mingwena Panzerbaza, Ipu Hajarure Lae, Manatar Emikara. A comba the S. Starban, I Uruzowi, a couple of Risha, Hotre. I took him a Tungi, Quigi, Loki, Quigi, and the Ziggy Emele, Gimuk, Saitagi, Mikram, Tarakrodana, of his at home the Toroni, Hidden Lere. Adubu, like I Ziggy, Aina, Halamawena, Aina Hygienic Badi. Jo Ipuero, Emilioro, Tomoro, Tombigoro, Savoro, Savigoro, one machine Amatawina, Bunselia, Buffin can view habits. I am among the Samteria. One urban see Mr. Manipurgi, I could not buy Birian. Go Tawak, Yano to Biriaga, like from Canada, but the Pemating Pambu, Habo Home Crazy, Vijay Tony Hajiri. I have say Kongpan Arabam like I the Guinea, is has a Kongpan Arabam like I the Yumpanze, I say Yam Pigna, Ibo Hoiling him at Tamda, Sigilate Hong Pabs, young Jeremy, I Kongpan Araban the Sumti. Hidam Ningon Teshibam on with the Sumati. Other Aquazi Ping, the Gi 1970, the Gi I say Halaman Puna, say your Eboko, Aqua Ivoto, Gagalai Hidraba, Toyangi, Sandrajini, Amadi Wangjum Tumbi, like I Ziggy. Quiggy like Hong Papa the manner, wait a me. Madame to the Quiddy Burbuzali, Madame Jam Tower me, believing she saw me. I do Quiddy Haga Copton him later, Condang the Queen to be me, I'm just him like a Sibo oire. Madame the Quiddy say that Quiggy Yapal Hepa Logly Hipple, I'm young winning it. I do Madame de Lula Yapal Hidra, at the Amanakato Sangre, Hujidi, Mapum Hada by the oire Baquisi. Other quite swam later, my dog Sigana, Kalapi Anging, quite made up by me, Mayam, I go holly don Mayam Punzalaga, Siam the Kalhoji, and I could use on Tokjarapani, Mayam Saka, they give Mating Happy Bidana, a question Mating, she quite talk to Pidana, Sang Matem, Cambira Swida, Tobu, City Sankan Bayadi, Madame Matamadu, that Sankan Bayam Davanina, Alamaniam de Ising Bauda. Quiggy, tiny tongues have a kidimum, tongues have a Mubukidagi, isn't this Hoaga, Poraga seasoning. Adagi, Asida Quiggy, Kayum Lakpan of Pamasa Puragalai, see the Ising Taguayadi, a lady like Tong Papas Lam Dida, a Quiggy Ising Pibia de Pichuba de Saxabiam, the Madame the Sogon Bauchilemi, Madame Sogon Bauchi and the Kango Drabanina, Maya Laura Milagashida, Angang Mayam Collection, Haying the Hong Papa Lakani, Haika Tambu, Ising Pibiganu, Pichu Pisam to Vigano, Lebak to Viganona, Hojiti, Loina Subtangre, Amata Lake Hidra, Nahalega, let Hong Palam, the Tosi Togumba, Amadu Togvila Nujiti, Lebaki is Labanina, as equal like I say, Pata Hautize, a quay sin oireba. A quay like Hong Pabla Sakina Kangi, like I say, Awabatani, no Ibatani have the Kangi, Hojiti, Papamaram the Kangre, Amana Palace Kangi, Amam Palace Kangidre, Hojiti, Mayamzina, Angan Hansare,
ꯑꯍꯟꯈꯩꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣꯡꯕ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯕ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛ ꯈꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯉꯝꯃꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯊꯕꯥ ꯗꯦꯕꯤ ꯈꯣꯡꯐꯥ ꯅꯣꯏꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯂꯩꯕꯨꯡꯗꯪ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯒꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯇ ꯆꯦ ꯊꯥꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯦꯟ ꯀꯜꯆꯔꯗ ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯧꯄꯨꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯑꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯅꯤꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯅ ꯀꯧꯔ ꯈꯣꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯒꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯗꯤꯃꯥꯔꯀꯦꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯦꯟ ꯀꯜꯆꯔ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯦꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯜꯂꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯆꯟꯅꯈꯤꯗꯅ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯊꯣꯡ ꯐꯥꯐꯝ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯅ ꯈꯟꯖꯟꯈꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠꯄꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯈꯤꯅꯥꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯃꯝꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯝꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯄꯨꯛ ꯆꯠꯄꯅ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯃꯝꯃꯦ ꯗꯥꯏꯔꯤꯌꯥꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯁꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯁꯦ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕꯁꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜ ꯕꯣꯔꯗꯇꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯀꯦꯜ ꯃꯣꯅꯨꯃꯦꯟ ꯑꯦꯛꯇ ꯆꯜꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯅ ꯀꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯃꯥꯡꯂꯝ-ꯆꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯐꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯁꯕꯥꯎ ꯂꯝꯕꯥꯎ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯊꯧꯅꯤꯔꯒ ꯀꯣꯛꯏꯗꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯉꯨꯜ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯊꯧꯅꯤꯐꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯅꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯡꯕ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥ 2 ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2 ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ 12 22 ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯂꯧꯗꯦ 1 2 3 4 5 6 7 ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕꯁꯦ 9 ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯁꯥ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯙꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯡꯕꯗ ꯐꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯅꯌꯨ ꯇꯨꯕꯤꯌꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯣꯟꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯔꯥꯛ ꯃꯈꯨꯝ ꯁꯥ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯡꯅ ꯁꯝ ꯅꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯣꯡꯕ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯐꯨꯟ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯈꯧꯂꯥꯡ ꯃꯆꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯊꯥꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯤꯡꯅ ꯁꯩꯔꯣꯛ ꯊꯋꯥꯎ ꯆꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩꯑꯕ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯟꯗꯥꯏ ꯂꯩꯇꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ 9 ꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ
ꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯔꯤ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯑꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯈꯔꯨꯡꯅ ꯎꯞꯄꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯊꯝꯃꯦ ꯇꯤꯟ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯀꯧꯒꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯖꯣ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯅꯥꯆꯜ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯖꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯈꯔꯨꯡꯅ ꯎꯞꯄꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯖꯝ ꯌꯥꯏꯖꯝ ꯄꯥꯠꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯅꯦ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯁꯥꯋꯥꯎ ꯂꯝꯕꯥꯎ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯒꯗꯕꯅꯦꯅ ꯎꯁꯜꯂꯝꯃ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯍꯤꯖꯝ ꯃꯥꯏꯖꯝ ꯄꯥꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ shajibu leikhul kongba leithong phat haiba lairol asina kongbase masida tawdab yade ada mase ningthoronggi chahi kumja gi adum nayu tubiyo nung ta nong da laire pakhangba angowa nomai thokkai na chingchoma chinglo ani maki loidang makumsa maina wai tang na nayu ningthorong khudigi chahi kumja gi ya thongni ro lairol asina taibadi haibadi matam amada kanglada phalami hai adagi masin manau ani se seloi no maya dra manau ni pana le kanglei ni mayam ne le se seloi no mai ni ani se taina ba se da ani sigi hairang lairang saminaraga haiban mi le se da pandit singna sana lupa konjan loisan bai badi katpane sana lupa konjan loisan bai de kalaga adudasu khudam khangi sanaga lupado anido labnabra nangnabra aduga kadomda chongthoi chongkhili haibana singdo mado yenge anido naksanna taragadi leibaki ningthogi yaibabo oygani khangi adu karigumba madoda chongthok chongsin tawna awana tagda bordi na sai haibido sai na hayekiba polado adu mawon sinheba mani shobida yam pata leibaki awana lakhdaba sawaw lambao leibak kaigdaba sa lakhdaba la lakhdaba se nangon sinarabani aikhoi khangde na purugadamni haina sinhadraba se yamna luba wani nungli hoiba ningthoronggi thonibam leibaki thonibam haibase masida mafam asina tana ataida tawde ataida chatpa yadeba aduna pukhi ama leirame pukhi du da khayom je katleba isama khayom katkharbani ado hogi akang da khayom katleba khayom ji yam lu khraba koro malem ani khayom ani ni thakka khaga koro pandau ipani malem pale mane ani da kaliba khayom je lai ising da katkadab sibo akang da katleba ado asimaso yamnamak chawdargasu phul ahum marigi guhawaina amadi thambiba phai leibaki ni leibak mara tamna ingna tamna pa dawrise pale pathoni do khayomani do khudam taibani ado khayomya khudam chawdam se khangda akang da laamni na khin thamamni na la ising da laga khayomaduna lukhiba matamda pale padawani se kanana mang thai natraga samana bra haibana singba khudam changdam kayamuk leyaba ado karigumba khudam changdam da akai toi lei khadaworesu adesu thawni bam changi tawbinu pale padawani na tampakta na pari na mo pulaba korowda na pandawi parang akpiyo malem na pale parang akpiyo leibaki inung thawgi yai phanaba sinung sangba leibak mara tamna chahonga hongna panma oyan biu hai amuk thawni bam changi hekda khayom laira anabagi dong jok lak padate adu mafam se hogi
ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯂꯝ ꯑꯇꯩꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯨ ꯆꯥꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯃꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯂꯝꯕꯦꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯌꯣ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯤꯟ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯑꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯡ ꯂꯩꯊꯣꯡ ꯐꯥ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯐꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯀꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯅꯤꯐꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯠꯅꯔꯕ ꯄꯊꯥꯞꯇꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯣꯛ 65ꯗꯒꯤ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯀꯥꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯊꯧꯍꯟ ꯐꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨ 65 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯤꯅꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯪꯅ ꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯔꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯂꯞꯀꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯀꯠꯂꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯂꯒ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯍꯩꯃꯟ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃꯟ ꯐꯪꯉꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯅꯤꯖꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕꯁꯦ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯀꯌా ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯥ ꯑꯇꯩꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯣꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯁꯨ ꯄꯪꯁꯥꯗ ꯁꯥꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯂꯨꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯁꯦ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯆꯦꯟꯅꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ